Mangitubot kay Maten, hindi pangitabilan, wala container show, public conditioner, pampabanglo, Shipping. pampalampo yung itibato, liquid detergent, mayat nga usarin na paglaba, pet shampoo, nabinlas nga usarin iti nagugod nga taraken, ken may kat, nagiti kuto, ken adamag Para sa kumanda, di ginatang ko ngayon po. car shampoo, liquid bleach, alcohol, liquid hand soap, and powder. Detergent open down the line to resellers and wholesalers. Store location, Pag-monitor Love natin, Natin, Sango de Bali na. Ay, mga kiradyo na natin. 0950-459-88861 and 0926-151-6252. Fire Spark Loading and Unloading Station of Jeepney. Pumunta kayo lang at 0996 121-039 and 0995-70-40412. At dapat Ayan na nga, isang nasa station station. na iti Robles Barangay, Green Valley, Luacan, Ken, Nagilian Road. Okay, kakapsat, kumanang kayon! Ay baga daw kakapsat at kuya Padoks Makmakan Rice Dinner. Free delivery di Baguio, Ken, La Trinidad. Garantisado tila ko na bagas kakailan. Pumunta kayo lang, iti cellphone number 0916-2665-796. Padoks Makmakan Rice Dinner. Datan, napanan! And quality rice. Net. Well, Pastor. Order kayo! Dada. Pati volume na. Ay, dito'y gaya. Naibal ang orasyoning gagayem. At birbiro kayo kaditi alternative medicine dito'y Benguet ken Mountain Province. At tuyan, the Synergia Bugyas and Bondok Business Center. Nagasagana at tulong ang mga sis. Bueno mangigay Wow. kayo. Tap no mga Da, Pastor. Dagiti na duma. Isu, arsarin dangkling. Eta. Sa isle. Pumunta kayo lang sa cellphone number 0939-6121-029 Lumet sa lang. Usarap ka na. Tudod ka pag-monitor naman, ah. Synergia Bugyas and Bondok Business Center. Nakasagana at tumulong ka na kayo. Gusto. Dito. Ura may sarap. May dito. Isa din. Alam niyo, props ta. Dito. Alam niyo, props ta. Ito diba? Thank you, Lord. Put no dati nga radyon. Dahil niya. Net. Yeah. Kung abay ka sila dakas. Awan. Awan. Take. Met. Clear. Ngoy, pasok. Guwapo. Thank you, Lord. Ano? Bye. Thank you, Lord. Yes, thank you, Lord. Nadanon man ang ti oras ti programa tayo. Daily Grace. Nga rinabi. Kat intay pagkakaduan ni tangatang. Nga rinabi. Dahil ito'y programa tayo nga Daily Grace. Kat makaduaya man ang dagiti pagayam nyo. Kuya Eddie Can, Pastor Ariel. Good evening, Pastor. Yes, blessed evening, Kuya Eddie. Thank you, Lord. Tatay mo man nga mangiwaragawag iti naimbag nga dama. Yeah. Hallelujah. Amen. At sumangbay katagiti palpalayo at radyo yu abaniting kay panang i-tune in. Iti 98.7. Can FB Live tayo. Mabalin nyo nga buyaan dahil ito nga programa tayo. Yes. I-type na lang ti Eddie Bona or Ariel Padupad. Eddie Bona. Yes, at iti live tayo ti Facebook nga rinabii. Kat ijay nga mabuyayo sa dinuman ti ayan nyo or anytime nga kayat yung nga buyaan. Kat mabalin yung nga buyaan di FB live tayo or daytoy recorded nga every night tayo kat ada iti Facebook tayo di Ariel Padupad or mabalin kayo latamot nga tune in iti YouTube channel tayo. Yes. I-like and share yung matanan and subscribe tapno iti kastakat
ma-update kayo kadagi jay da may upload nga teaching or videos nga ada nga ijay tayo nga mangaganda giti na imbag nga damang. Yes, amen. Kata ulitin mo ti text line tayo 0999-6968-167 kana 0948-6984-085. Yes, hallelujah. Dati kablao dito'y from kabsat nga ay Irene. Kunana. Good evening, Pastor Ariel and Kuya Eddie. Watching and listening in Singapore. Wow, ada mananti kabsat tayo ijay Singapore ni Sister Irene. Kat kunana, Pastor, mabalin pakikablao ko dagit da mama Samora Cabianes. Yes. Isa ti mother na ijay Kapangan and my husband Leonard. Wow, and neighbor Leonard nga every Sunday umamay di church. Kan amin nga agdengdengeg ijay Kapangan mutlang. Hope they are listening to. Thank you, Pastor, and God bless your program Daily Grace. Yes. Hallelujah. Amen. Thank you, Kapsat. Good evening kanyayo dita manen Pastor Ariel kan Kuya Eddie kablao ko man ni Brother Joel Somera akanayon na dumdumngeg ken Uncle Jerry Selvino dita Mangkayan dati dumdumngeg iti 4 to 5 PM nga orasyo. Wow. Oha. Saan namin nga 4 to 5 ken 5 to 6 no digiti rinabiin na sumangbay katagiti balbalayo ti Daily Grace Yes. program tayo. Malaydayaw iti Makabawa apo. tayo amin dita Kapangan nga kakabagyan ni Brother Erwin. Oho. Hallelujah. Amen. And of course, aminan nga dumdumngeg katag-text kayo lang iti text line tayo tapos iti kasta kat mabalin nga into no bigat kat maibasa dagiti greetings or anything nga kayat yung nga Questions. saludsudan, yes, or clarification or adati kayat yung pa nga i-share at nawaya ti oras tayo into no bigat. Yes. Hallelujah. Ken kablawan tayo maten ti Naslangan family dita Kayapan, Nueva Vizcaya. Thank you, Lord. Namin kayo dita Nueva Vizcaya. Timadanon da ito programa tayo Daily Grace 98.7. Kaya kasama tayo ni Sammy Soriano dita Ritao, Nueva Vizcaya. Kaya amin nga taga Isabela di tinagmatan. J. Dison Dundao. Di Jedo Marketing, Kawayan, Isabela. Wow. Nag-text kami tatay Pastor kat iso dito nagpati commercial tayo kat sapel ako ma. One time to kat ignamot dito program at ti commercial ti Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Wow. Amen. J. Dison Dundao, ti Jedo Marketing, Kawayan, Isabela. Amen, amen. Hallelujah. Of course, aminan nga kakabsat tayo iti Victorious Family Mission Fellowship. A blessed listening sa dinuman ti ayan nyo, dumdumog kayo man ti radyo or iti Facebook Live. Blessed listening to each and everyone nga dumdumog. And of course, dagiti naduma-dumamot nga kakabsat tayo nga dumdumog itata. Blessed listening kada tayo amin. Yes, dito La Trinidad, makablawang kayo amin, dito Bangawan, dito Buyagan, kaya dito Bugis, amin nga buong La Trinidad, ni Siasya Bibs, kunana, kablawan na kami, Kuya Edith, dumdumig kami, dito La Trinidad, kastamat ni Janet Macariola, iti Isabela. Wow, nagbuya kami Kuya Eddie kat salamat kuna naman ken kasama ten ni Lorna de la Cruz Aguilen iti Singapore ken Jana Pataray Orpilla iti Hong Kong. Yes, and of course, aminin nga madama iti trabaho na pailang itatang arabi. Ada iti taxi drivers. Yes, ni Buboy. Ada ti opisina da. Amen. Amin kayo nga kakabsat mi dita nga madama pailang iti trabaho na nang runa dagiti taxi driver nga naka-tune in itata. So blessed listening kada tayo amin. Yes. Ni Warlito Boboy Linggudan. Good evening kanyang brother.
Kaya Yes. namin na nga members ti Faith Love Full Grace na paratan na pastor na simpuanen. Faith Yes. Love Full Grace Church. Yes. Kita Amen. ngayon dita. Ingat kan Pine Grace. Kaya kasama ni Pastor Joel, kan Pastor Henry Mayanggaw, Pastor Angel, kan ni Pastor Victorio. Nalibata. Yes, amen. Wow, hallelujah. Okay, so hallelujah, sakbay nga start tayo. Mabalin nga pray ni Kuya Eddie. Okay, pray tayo. Madayaw kan nakabalino ni Dios sa tiyang kami, dili ako daway man. Nakadami dito yung station, nagyang kami sa lumat mi, di parabo nga itid mo kada kami nga nagdaw Father that kami di wisdom ni Pastor Ariel tapno nalawag ako Dios na maawatan man dili tila kami sa committee na i-share tatang gabi that ado pa dagiti manukatan, malawlawagan, di panunod dagat, agpamati da, babayan da ito yung programa, Father God. At dawa ito naman, panangkarabay mo iti sa runat mi, ken sa runat ti pamilyami, dan dagiti tumutungag kada kami. Dagiti dawat ken kararag mi, and Jesus name we pray. Amen. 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 Okay, hallelujah. Singit ko mong paigayang pastor, nagsabat kami tatay ken ni Isabelo Popo, Councilor Kusalan. Okay, good evening, Councilor Isabelo Popo Kusalan. Kat i-text nanto kano pastor ta nangagan na kat tumulong to kano mo dito programa tayo. Wow, amen. Amen. I-text ko to kaya Eddie kuna na kat wana. Po Councilor Kunakmat. Salamat. Good evening, Councilor Isabelo Popo Kusalan. Amen. Okay, so mapantay nga rod manen iti panakay waragawag na iti daytoy intayo binsa-binsaan maipapan iti daytoy basol or problema iti basol nga magyaman tayo itatata hanen nga nagbalin nga problema wano nagbalin nga laped wano isuti pagbutbutngan tayo wano isuti makagapo nga adu kada tayo iti marigatan wano adu kada tayo iti makunkundimnar adu kada tayo iti kumbaga nagkaroon iti basol iti para bagang isu iti makagapuno apay nga haan tayo nga ma-enjoy iti relasyon tayo iti Dios kaputa DJ basol kaadwana ket isu DJ intayo bininsa-binsa iti chapter 6 and chapter 7 nga tunggal adda iti kamali wenno adda iti basol nga naaramid tayo nga makuna ket ijay kit din nga mabuteng tayon or mabain tayon or adda iti banag nga pangkondemnaran tayo tibagi tayo gaputa adda iti kapanunutan tayo nga no nagbasol tayo gaputa nabasa tayo iti Romans 6:23 nga ti supapak ti basol ket patay addan iti amak tayo addan iti buteng tayo nga maki-fellowship or umasidig iti Dios. Yeah. Isu nga kaadwana no nakabasol tayo ket umadayo tayo kit din iti Dios. Tawad mo lang iti sirsirpi kung kuna. Yes, para bagang JJ kuma para bagang addan iti gap addan iti kumbaga addan iti nagbabaetan tayo iti Dios ngem salamat haleluya tayjay tayo nga nakita nga numan pay kasjay nga nakabasol iti tao ti Dios lata iti nagaramid iti pamuspusan tapno iti kasta ti tao ken ti Dios ket maisubli iti relasyon da haleluya o no mabuo manen iti relasyon nga isu iti panggep iti Dios no apay nga pinarswana iti tao tapno iti kasta ket agkaroon isuna iti pamilya agkaroon isuna iti ka fellowship agkaroon isuna ti adu nga pamilya anak nga makuna nga maki-fellowship ken kuana ket numan pay kasjay nga naisturbo gapu iti panagbasol iti maysa nga tao nga tuktukuyen na iti dijay ket dagay panagbasol da Adam kini Eve nga isu ti makagapu nga amin tayo ket managbasol. Okay? Ang magyaman tayo tahan nga nagpatenggay jay in may ni Kristo tapno iti kasta ket dadaeulen na okay tapno iti kasta nga ket dadaeulen na ti panakabalin iti demonyo nga mangar-aramat iti basol okay babaen iti dijay nga linteg nga no iparang na dijay nga linteg nga mang ipakaammo nga
basol di jay wano managbasol tayo kat ijay nga inmay ni Kristo in patungpan na diay dinadahal na ti trabahon ti kabusor tapno iti kasta iti sino man nga agpamati ket mapalinteg. Hallelujah. Yeah. Okay, so nga nakita tayo iti Romans chapter 6 and Romans chapter 7 nga ijay nga inlawlawag iti saun iti Apo babaen ti panangisurat ni Apostol Pablo nga iti basol ket sinulbar iti Dios. Okay? Ti Dios iti nagaramid iti pamuspusan. Tapno iti kasta ket datayo nga managbasol babaen ti ikakatay na nakipagpatay tayo kini Kristo babaen ti panagungar na nakipag-ungar tayo met kini Kristo. Hallelujah. Isu nga itata nga nakipag-ungar tayo kini Kristo, then haan tayon nga maawagan nga managbasol. Okay? So awanan iti maawagan nga nagpamati kini Kristo nga maawagan nga managbasol. Okay? Kaputan natay tayon kini Kristo, kat amin nga natay kini Kristo nakipag-ungar ken kuana kat dagiti nakipag-ungar ken kuana nag-ungar da iti baro nga biag. Kat ti baro nga biag nga di ay kat biag nga nalinteg or biag nga agnanayon or biag nga anak iti Dios isu nga haan tayon nga maawagan nga managbasol. Okay, so nga awanen kada tayo dagiti nagpamati kini Kristo, awanen iti maawagan nga managbasol. Okay, naglawag siguro iti dijay nga nakita tayo gapu iti ikakatay tayo ikakatay ni Kristo nakipagpatay tayo ket iti panagungar ni Kristo nakipag-ungar tayo. Yeah. Then ijay tayo nga nakita jay bagbagan ni Apostol Pablo maipapan iti nawayawayaan tayon iti linteg, nawayawayaan tayon iti panakabalin iti basol wano naibaludan tayo iti basol. Okay? Kat agyaman tayo nagbalin tayo nga tagabo iti kinalinteg. Okay? Isu nga di kinalinteg nga di ay kat naawat tayo babaen ti pamati, haan nga babaen iti aramid tayo. Kat di jay aramid nga nagtaod iti pamati kat isu di jay makaaramid kan itata iti nalilinteg nga aramid. Okay? So hana nga kayat nga sauen nga gaputan napakawan iti amin nga basol mon haan kat nawayakan nga agaramid manen iti basol. Di kunata yung kunkunan iti daduma nga naadaan tayo kanu iti lisensya nga agbasol. Diya kamo no nangalalaanda iti dijay nga awan met actually iti binanggit iti Biblia isu nga naglawag nga kunana nawayawayaan tayon iti basol. So ulit-ulitan tayo lang nga ibaga, ulit-ulitan tayo nga ibinsa-binsa wano iwarwaragawag iti daytoy tapno iti kastakan mangegan iti kaadwan nga iti amin nga nagpamati kini Kristo ket haan nga nawaya nga agbasol. Kay tinawaya ket isu dijay nawaya tayo nga agbiag nga nalinteg. Okay? Gaputa winayawayaan da tayo iti panakabalod tayo iti basol isu nga itata nawayawayaan tayo iti basol nawaya tayon nga agbiag nga nalinteg. Tano agbasbasol tayo pay apaman nga naamuan tayo ti kinapudno nga pinakawanda tayon ti Dios, pinalinteg da tayon ti Dios, babaen ti pamati tayo. Then isu DJ inexplikar na iti Romans chapter 7 nga makikamkam malala. Okay, nga DJ panagkamalala kunana iti DJ nga ada iti panakabalin iti asawa nga pangarig daytoy nga inaramat na. Yes, pangarig. Yes, tapno iti kastaket nalaklaka tayo nga maawatan. Isu nga inaramat na iti agasawa nga no si bibiyag pa iti asawa nga lalaki ket makikadwa, makiidda wenno makirelasyon kunana iti dijay iti sabaling nga lalaki nga saana nga asawa ket isu dijay panagkamalala nga iniarig na iti dijay nga dijay nga inmuna nga asawa na ket isu dijay linteg nga nang balod ken kuana wenno nang balod kada tayo nga isu dijay adda managbasol tayo isu dijay tinagabo da tayo iti basol isu ti makagapo nga agar aramid tayo iti basol ngem salamat ta idinatay tayo kunana iti dijay inmuna nga asawa tayo isu dijay linteg kay nga nang balod kada tayo agyaman tayo tamabalin tayon nga maysa makiasawa manen nga isu dijay parabor iti Apo tapno iti kasta
ket makapagbiag tayo nga nalinteg. Nawaya. Hallelujah. Nawayaan kunana iti dijay. Nga nawaya kunana iti dijay agbunga kapay kunana agbunga ka iti biag nga ag nanayon. Okay, ta iti panakaibalod tayo ti basol ket ijay nga nagresulta iti makunkuna nga patay. Ngem idi nagbalin tayo nga tagabot ti kinalinteg nagturong daytoy wenno nagbunga daytoy iti biag nga ag nanayon. Yes. Hallelujah. Okay. Tayo ni Jedaan. Yes, natay tayo ijay daan nga katatao tayo isu dijay managbasol abagi nga kung kunana iti Romans chapter 7 nga inexplikar na iti Romans chapter 6 nga nukas ano nga tahaan nga mabalin nga jelinteg ti matay. Okay, tahaan nga mabalin nga makita tayo dito madamdama. Gaputa tilinteg nagapu iti Dios. Tilinteg ket inted ti Dios na santuan iti linteg. Isu nga ti inaramid iti Dios ti Dios inbauna ti anak na tapno agbalin nga datayo tapno isuna iti mang ipatungpal matay para kadatayo ket ti ikakatay na natay tayo met tanan ti panagungar na nakipag-ungar tayo ken kuana. Hallelujah. Isu nga ti number 4 pastor nagpintas. Sige. Kas tamat kada kayo kakabsat ko natay kayon iti imatang tilinte. Napasat na kayo ti bagi ni Kristo. Agbay kayo itan ken kuana anapagungar tapno nabunga tayo nga agsirbi. Nabunga tayo nga agsirbi iti Dios. Yes, madaydayaw iti Apo. Isu nga itata. Hallelujah. Ket isu dijay inlawlawag na. Okay, nga itatata na amuan tayon nga napalinteg tayo iti Dios, nalinteg tayon, then isuon nga agtaod kada tayo iti kinalinteg nga aramid. Haan nga isut nang palinteg kada tayo, ngem isu iti agbalin nga resultana. Gapu iti panakapalinteg tayo, babaen iti pamati, agresulta daytoyen iti nalinteg nga aramid. Isu daytoy kun tayo nga haan tayon nga kayat nga agbasol. Gaputan nagsibibiyag tayon iti biyag nga agnanayon, haanen nga iti biyag tayo nga managbasol isu nga makaaramid tayon itata iti nalilinteg nga aramid. Madaydayaw iti Apo. Tatilinteg haan nga kabailan nga palintegen iti maysa nga tao. Okay, nakita tayo ti kausaran iti linteg. Nga ti linteg ket ipakita na lang, iparangarang na lang, ibaga na lang nga managbasol tayo, ngem awan maitulong na tapno mapalinteg tayo. Ngem agyaman tayo, tababaen ti parabor ti Apo, idi nagpamati tayo, isu iti makatulong kada tayo, tapno makapagbiag tayo nga nalinteg. Hallelujah. Okay, so kitaan tayo iti daytoy iti Romans chapter 8, ituloy tayo lang iti Romans chapter 8. Hallelujah. Tapno iti kastaket ma-finalize tayo. Okay, maamuan tayo. Hallelujah. Iti naununeg pay nga kayat iti Dios nga maamuan tayo nga iti panakapakawan tayo iti basol na addaan tayo ti biag nga agnanayon ket itatata na addaan tayo ti biag nga agnanayon. Kunana iti Romans chapter 8 verse 1. Okay, basahin ni Kuya Eddie. Ngarod saan ang masintensyaan ang madusa dagiti agbibiag ken ni Kristo Jesus. Tatilinteg ti Espiritu amang kada tayo iti biag iti kaadda tayo ken ni Kristo Jesus winayawayaan na itilinteg ti basol ken ti patay. Winayawayaan da tayon iti linteg iti basol ken patay. Apay nga ti basol ken patay agkadkadwada. Nakita tayo iti 1 Corinthians chapter 15 verse 55 and 56. Nakita tayo iti dijay nga ti gita iti tipigsa iti basol ket okay. Tapno accurate dijay ko kuya. 1 Corinthians subliante, I'm sorry. Di Ilocano na gawin. 1 Corinthians 15. 15, 55 and 56. 55. Thank you, Jesus. Okay, o patay sa dinutian ti baligid. O patay sa dinutian ayan ti pannilod mo. Ti basol ti pangalaan ni patay iti pannilod O na. di basol ti pangalaan na kunana iti pannilod na. Yes. Aha. Tilinteg ti pangalaan mo ti basol iti bilig na. Oh, jelinteg isumot ti pangalaan ti basol iti pigsana. So kayat na nga saun
no adda tayo ti uneg iti linteg, adda nga napigsa iti basol kada tayo. Okay? Dagitihan mo matungpal, iti 10 commandments ng paiso. Gapu iti dijay, hallelujah, babaen iti parabor iti apo, kunana mo iti Romans chapter 6 verse 14. Nakita tayo iti dijay, nga kunana iti dijay nga babaen iti parabor iti Dios, kunana iti dijay. Okay, basaman po Eddie. Romans 6, Aha, so bliam lang jay binasa tayo iti napalpalakas. 14. Saan arumbeng agturay ti basol kada kayo? Ta saan kayon? Nagbibiyag iti Iti. sakop ti linteg. Aha, sakop ti linteg. No diket iti sakop ti parabor ti Dios. Yes. So no Oh. adda tayo iti parabor iti apo, adda tayon kini Kristo nga isu ti parabor iti Dios. Hallelujah. Awanan iti pigsan iti basol kada tayo. Tati ayan iti pigsan gayam iti basol, pan nakabalin iti basol, ket adda iti dijay nga linteg. So nga nakita tayo at linteg in parangarang na lang nga managbasol tayo, nga maana nga kaya nga pakawanen da tayo. Haana nga kaya nga palintegen da tayo. Ngem ti parabor iti apo, hallelujah, inikat na da tayo ijay nga pagbaludan iti basol. Inikat na tayo iti dijay nga sakop iti linteg, tapno iti kasta maawanan iti pigsan iti basol kada tayo, no diket maaddaan tayon ti pigsa nga saanen nga agbasol. Hallelujah. Yes. Isu nga iti Romans chapter 8 verse 1, ti kunana iti daytoy ket awanen iti pannakasentensya iti sino man or pannakadusa kadag iti agbibiyag kini Kristo Jesus. So amin nga nagpamati kini Kristo Jesus, hallelujah, ket awanen ti pannusa gaputaan niya ti dusaem no awanen iti basol. Ba? Anya pa iti dusaem no awanen di jay nga linteg. Okay, ulitin tayo. Haan nga napukaw iti linteg, at dalat ta iti linteg, ngam ti inaramid iti Diyos, datayo ti inikat na iti dijay. Datayo iti inpanaw na iti dijay nga linteg, iti dijay nga pagbaludan iti basol, tapno iti kastaket, ialis na datayo kini Kristo. Hallelujah. Isu nga awan tayon ti linteg, adda tayon kini Kristo, ket ti adda kini Kristo, kunana iti dijay, awanen iti pannusa. Madaydayaw iti apo. So hana nga tuktukuyen iti daytoy, okay? Ulitek manen, hana nga tuktukuyen daytoy iti awanen ti pannusa, iti amin nga adda kini Kristo, iti linteg iti daytoy rabaw iti daga. Okay? Of course, adda iti pannusa, iti daytoy iti linteg tayo, iti daytoy rabaw ti daga. No adda ti binayolate tayo, no adda iti nilabsing tayo, ket no anya iti dusa na nasken nga sanguon tayo. Han tayo mabalin nga aramaten daytoy Romans 8 verse 1 nga kuna tayo iti judge dito rabaw ti daga, in case dito judge dito Baguio, dita RTC no dita MTC no dita anyaman nga korte nga kung kuna tayo ket adamot ti kunana ti Romans 8 verse 1 nga awan ti panang sentensya iti sino man nga adda kini Kristo ket addaat kini Kristo, kakabsat han tayo mabalin nga aramaten daytoy iti linteg dito rabaw iti daga. Okay, tati linteg dito rabaw iti daga ket nasken nga agsagmitar tayo, nasken nga suruten tayo, ket kabailan tayo dayta nga suruten, babaen iti parabor ti Yes. apo. Hallelujah. Amen. Isut mangted kada tayo ti pigsa nga saan nga agbasol no diket pigsa nga agbiag nga nalinteg. Madaydayaw ti apo. Ngem ti tuktukuyen na iti daytoy nga awan ti panakasentensya. Okay, nadagsen gamin di sa nga sentensya. Sentensyaan tayo ti managbasol. Yes. Okay, gaputa tilang ammo tayo ket isu dijay kanayon tayo nga basbasayon nga Romans 6:23 nga ti pannusa iti managbasol ket patay. Wenno ti supapak ti basol ket patay. Nga han tayo nga nakita nga dijay ti makagapu no apay nga natay ni Kristo tapno maming pingsan nga mabayadan ti basol. Ket no nabayadan ng ti basol, ti sino man nga daki ni Kristo, awanen iti pannusa o nudusa iti agbibiyag kini Kristo. Yes. So nga ulitin tayo manan di double jeopardy nga makunpuna nga linteg diti rabaw ti daga. Nga kalpasan na nga masintensyaan iti maysa nga tao uno nadusa iti maysa nga tao iti krimen nga inaramid na ket nalpasnan nga inrigat daytoy, nalpasnan nga binayadan daytoy, nalpasnan nga insagaba daytoy ket rinumwar isuna haanen nga mabalin pay manen
nga sintensyaan isuna iti kasjay metlaeng nga krimen. Yeah. Okay? Agbalinan nga double jeopardy nga makunkuna di jay. Okay, iso nga kuna na iti di jay awanon ti pan nakakondemnar. Iso nga agyaman tayo tano adda tayo kini Kristo awanon iti pan nakakondemnar nga magapu iti Dios. Yes. Hallelujah. Kaya't milang minulawag kakabsat nga di pa ikat kunayo siguro di ta panunod yo di pa saan tayo nga tungpalen ti Ten Commandments. Tungpalen tayo saan agaputa iso ti pakaisalakanan wenno iso ti pangtidan ti Dios iti parabor kada tayo no digit ti tungpalen tayo gaputa naaddan tayo ti pannakaisalakan ngayon una. Saan nga gaputa tungpalen tayo tapno may salakan tayo tapno maparaburan tayo saan nga dayjay ti kapuna. Yes, okay. Digit ti tungpal tayo ta naaddan tayo iti pannakaisalakan kapukin ni Kristo. Okay, makita tayo dito mutlaan. Okay, sige. Ituloy mo kuya ijay verse 2, okay? Verse 2. Takunan na iti sige, verse 2. Tatilinteg ti Espiritu amangted kada tayo iti biyag iti kaadda tayo ken ni Kristo Isos winayawayaan nak iti linteg ti basol ken ti patay. Winayawayaan da tayon iti kunana iti jay iti dijay linteg kunana iti dijay iti basol ken patay. Apay gaputa dijay inaramid ni Kristo para kada tayo nga nang waya-waya kada tayo. Okay, so inulit tayo dijay nga panaka-explikar na dijay na ibalod tayo iti linteg nga ididijay nga linteg isu dijay nagbalin tayo nga managbasol. So nga gararamid tayo iti basol nga magyaman tayo ta dijay nga linteg nga han nga kabailan da tayo nga waya-wayaan. Okay, ket adda iti kunan linteg iti espiritu iti biyag kunana iti dijay espiritu iti biyag tatilinteg ti espiritu amangted kada tayo iti biyag. So meaning to say di espiritu ti biyag nga adda kada tayo hallelujah babon kini Kristo Jesus winayawayaan da tayon ti linteg kunana iti basol ken ti patay. Okay, iso nga kadwa nga kanayon di basol patay ken di linteg hallelujah nga haan tayo nga kabaelan nga matungpal. Tatilinteg kunana iti dijay hallelujah isu nga jay linteg nga tuktukuyen nan iti daytoy hallelujah ket linteg iti espiritu iti biyag. Okay, anyway madanon tayon tumutlaeng iti dagijay da nga panakaikasabana iti dijay nga haan nga kayat nga sa uwan nga awan iti linteg kada tayo itata gaputa adda tayon kini Kristo. Of course adalat ta iti linteg nga maanan na idumaen nga linteg. Okay, so daytoy linteg iti ayat, linteg ti pamati, linteg iti espiritu iti biyag. So dijay iti linteg nga manggab-govern kada tayo isu ti lintegen nga mangsaksakop kada tayo. Hallelujah. Hanan nga tilinteg nga mangted iti patay no di ket tilinteg iti espiritu ti biyag, linteg iti pamati ken linteg iti ayat. Hallelujah. Yes, mangted iti biyag nga agnanayon. Okay, isu nga tinangwayawayaan iti Dios kada tayo ket isu dijay linteg nga haana nga kabaelan da tayo nga palintegen nga uray agsingsingput tayo nga uray agaramid tayo tinasayaat nga maana nga kabaelan nga palintegen da tayo no di ket tilang makapalinteg kada tayo ket jay pamati tayo kini Kristo nga isu tinatay para tibasol tayo madaydayaw iti Apo. Isu nga nakita yu ijay kakabsat hallelujah nga haan tayon nga adda ijay linteg iti basol ken patay. Awan tayon iti dijay. Awan tayon iti baludan iti linteg iti basol ken patay. No di ket adda tayon itatta iti linteg iti espiritu iti biyag, linteg iti ayat ken linteg iti pamati. Isungarod nga apaman nga nagpamati tayo kini Kristo hallelujah maawagan tayon nga nalinteg madaydayaw ti Apo. Okay, sige, verse 3. Verse 3. Inaramid ti Dios ti saan akabaelan nga aramiden ti linteg gapo iti kinarasi ti tao. Inukom na ti basol ti kinatao.
imbaon na ti mismo nga anak na nga addaan iti 9 taon na kasasaad tapno pukawen na ti basol. Oh, pukawan na ti basol. Yeah. Okay? Kas ano na nga inarami di jay babaen iti babaen kini Kristo Jesus nga isu ti nagbalin nga datayo isu ti nagtagilasag tapno iti kastaket adda ti pakaikargaan iti basol tapno iti basol ket maukumen matungpal masentensyaanen ken mabayadanen babaen iti bagi ni Kristo isu di jay inkatay ni Kristo ket iti natay ni Kristo haleluya napagungar met lang isuna nga haanen nga kas iti daan okay nga bagi no diket na addaanen isuna iti baro nga bagi nga isu dijay bihag nga agnanayon uno bagi nga haanen nga agrupsa madaydayaw iti apo isu nga iti dijay kunana iti dijay nga adda iti haan nga kabaelan ti linteg isu nga naglawag nga adda iti haan nga kabaelan ti linteg hana nga kabaelan nga palintegen iti maysa nga tao hana nga kabaelan nga ited iti biag nga agnanayon hana nga kabaelan nga pakawanen iti amin nga basbasol isu nga kunana iti daytoy babaen kini Kristo Jesus in may tapno iti kasta ti haan nga maaramid ti linteg inaramid ni Kristo para kada tayo. Hallelujah. Isu nga iti dijay nga nagpamati tayo. Hallelujah. Isu nga no makita yo kakabsat de kanayon nga maipagpabuya wenno mabuy-buya tayo nga the passion of the Christ. No kas ano nga ni Kristo ket talaga nga nadusa nga permiti pa nakadusa na tatibasol nga talaga ket dapat nga talaga nga kasjay nga madusa ngam salamat ta isuna tinadusa para kada tayo. Okay. Isu nga no kitaan tayo diyan napasamak kini Kristo, laglagi pun tayo kakabsat nga nuhaan nga babaen ti parabor ti Apo datayo kumadiay. Okay, tantandaanan tayo day kakabsat. Isu nga no tunggal buyaan tayo, tunggal kitaan tayo di jay wenno jay pabuya iti passion of the Christ nga no kas ano nga kas talaunay ti panakaparparigat na ta isu ti propesiya nga mapasamak ken kuana kas talaunay iti napasamak iti bagi ni Kristo. Amin nga pasek iti bagi ni Kristo ket nasugat. Awan iti pasek iti bagi ni Kristo nga kaskunan ni propeta Isaiah nga napintas nga makita yo amin naglaad pinmangit gapu iti kugtar gapu iti saplit gapu iti panakaibabain na gapu iti madi nga ipikton iti basol nga idi alaan na iti basol idi akuan na iti panno sa iti basol tayo. Hallelujah. Isu nga kasjay nga kabrutal tinapasamak iti bagi ni Kristo. Hallelujah. Ket no makita tayo diay no awan ti parabor iti Dios no awan iti ayat iti Dios kada tayo datayo kuma iti napasamakan na diay. Datayo tinang sagrap iti dijay nga klasin iti dusa ngem agiyaman tayo. Hallelujah. Tagapu ken kuana gapu ti parabor ken ayat iti Dios kada tayo ti anak na iti nagsagaba tapno iti kasta babaen iti pamati mapalinteg tayo. Hallelujah. Glory, glory. Agyaman tayo kini Kristo Jesus. Agyaman tayo ti inaramid na para kada tayo. Hallelujah. Okay, verse 4. Inaramid ti Dios daytoy tapno matungpal kada tayo ti intuyang tilinteg. Kada tayo nga agbibiyag amayan nurot iti espiritu asaan anayin tawan akasasaan. Oh, hallelujah. Haan tayon nga agbibiyag iti pagayatan iti lasag. Antayon nga agbibiyag iti tarigagay iti lasag. Gaputa ti tarigagay iti lasag ket ti tarigagay na agaramid iti basol. Ngem salamat taadan iti baro nga tarigagay tayo itata agbiag nga nalinteg. Hallelujah. Babaen ti pamati kini Kristo Jesus. Isu nga no makita yo ito'y kakabsat. Hallelujah. Kunana iti DJ verse 4, inaramid ti Diyos daytoy tapno matungpal. Kunana. Okay. So tandaanan nyo daytoy kunan iti Diyos nga tapno matungpal kada tayo ti intuyang. Okay. Tapno matungpal kada tayo iti tuyang tilinteg. Kasla daw dawaten sa denya kasla nga birbiruken tilinteg.
Kasla nga adda iti birbiruken iti linteg nga mahaan tayo nga kabailan nga ited. Adda iti dawdawaten iti linteg nga mahaan tayo nga kabailan nga ited. Tawan kada tayo diay ngem salamat ta ni Kristo Jesus ti inmay tapno anyaman nga dawdawaten ti linteg. Anyaman nga i-require iti linteg. Anyaman nga sapsapulen ti linteg. Hallelujah. Ket inted ni Kristo in patungpal ni Kristo para kada tayo. Okay? Isu nga haan nga dinadael ti Dios ti linteg. Haan na nga kayat nga sa uwan nga gaputa in patungpal ni Kristo na dadaelin ti linteg. Okay? Laglagi po nyo nga adda ti nausaran iti linteg. Impakita na iti dijay nga ti linteg ti Diyos ket inpakita na kada tayo nga managbasol tayo. Okay? Kitaan nyo daytoy. Romans chapter 10 verse 4. Thank you, Jesus. Romans chapter 10 verse 4. Ta ni Kristo ti pagpatinggaan ti linteg. Mabalin nyo nga isurat na ito yung kakapsat nagpintas na Kristo. Ta ni Kristo ti pagpatinggaan ti linteg. Yes. No ti amin amamati agbalin analinteg iti sangwanan ti Dios. Kita nyo? Ta ti linteg iji verse 3 haanang kaya kunana iti dijay. Haana nga kaya nga palintegen ti maysa nga tao. Gaputa adda iti kinakapoy iti lasag. Ta iti lasag isu ti nakakondemnaran kunana iti dijay iti basol tayo iti bagi ni Kristo. Ngem salamat. Hallelujah. Ta kunana iti dijay haan nga kabailan inaramid ni Kristo daytoy para kada tayo tapno. Kunana iti dijay maited na, maipatungpal na iti dawdawaten ti linteg. Isu nga datayo nga nagpamati kini Kristo ti linteg nagpatenggaan. Hallelujah. Kayat na nga sa uwan ket nalpasen ti linteg gapu iti panagpamati tayo kini Kristo. Hallelujah. Isu nga haan tayo nga tungtungpalen jelinteg tapno mapalinteg. Natungpalen tilinteg babaen kini Kristo Jesus. Isu nga nagpatenggaan ti panakabalin iti linteg nga mangibagbaga nga managbasol ka. Kurang ti inaramid mo. Haan nga umno ti inaramid mo. Haan nga inmanay jay inted mo kunana iti dijay. Ngem agiyaman tayo taamin nga inaramid ni Kristo. Tapno iti kastaket mamingpingsan nga maipatungpal ti linteg. Ket ti sino man nga nagpamati ken kuana nagpatenggaan ti linteg. Hallelujah. Nalpasen ti dawdawaten ti linteg. Gaputa nagpamati tayo kini Kristo Jesus. Hallelujah. Okay, Matthew chapter 5 verse 17. Kitaan tayo nito eh. Thank you, Jesus. Di yung ipagarop nga umay ko waswasen tilinteg ni Moises. Ken dagiti panursuro dagiti propeta. Okay. Sige kuya. Jak imay tapno waswaset dagitoy. No di ket tapno itong palko ida. Apay nga kasapnas ken na nga ipatungpal. Okay. Kabalan na tungpal. Yes, taado iti tao nga mang ipatpatungpal ti linteg. Isu nga ruti makagapu nga haan tayo nga malpamalpas, haan tayo nga kabailan. Tunggal aramiden tayo daytoy adda metlang nga umay iti tiyempo nga haan tayon tunmanen nga kabailan. Yes, at kamali tayon tumanen. Isu nga adda tayo manen nga nagsubli iti basol nga kunkunan iti linteg. Yes, haan tayo nga kabailan actually iti linteg. Inted ti Dios ti linteg. Haan nga tapno tungpalen ti tao. Inted ti Diyos ti linteg tapno ipakita na nga managbasol tayo. Hallelujah. Ket di managbasol ag kasapulan iti tulong haan nga magapu iti linteg no di ket magapu kini Kristo. Hallelujah. Okay, so nga apaman nga inted ti Diyos ti linteg kini Moses. No kitaan nyo iti dijay, hallelujah, na-violaten di umuna. Hanpay nga nakababa ni Moses, ngem na-violaten dijay in muna nga linteg. Nga kunana iti dijay, ang kayong agdaydayaw iti anyaman nga nakitikitan, anyaman nga adda tilangana, anyaman nga makita yung kapadpada iti langa, iti adda iti langit, adda iti daga, kunana iti dijay. Ngem tinaramid da aron ken dagiti tao, nagaramid dan iti Dios nga kayat da nga makita.
Isu baka. Yes, nga baka. Isu ti makagapo nga ijay nga kayat gayam nga ipakita iti Dios nga tilinteg haan nga kabailan nga tong palen iti tao. Isu nga mauawagan tayo nga manag basol. Agyaman tayo. Hallelujah. Tababaen iti pamati tayo kini Kristo. Tihaan nga kabailan tilinteg nga aramiden napasamak kada tayo. Babaen ti pamati. So babaen ti pamati napalinteg tayo. Babaen iti pamati. Hallelujah. Okay, nagbalin tayo nga anak iti Dios. Babaen iti pamati. Nagbalin tayo nga napakawan amin nga basol tayo. Babaen ti pamati. Naadante pan nakaisalakan. Babaen ti pamati. Naadaan tayo iti biyag nga agnanayon gapo kini Kristo Jesus. Hallelujah. Isu nga naglawag kakabsat. Okay? Ito'y na nga inikan iti mas naununeg nga panakailawlawag iti haan nga kabailan tilinteg. Okay? Tamay salang iti purpose iti linteg. Ipakita na kada tayo nga managbasol tayo tapno iti kasta ket umasideg tayo iti makatulong kada tayo, umasideg tayo ti makaisalakan kada tayo, umasideg tayo iti makinkabailan nga mangpalinteg kada tayo awan sabali nohan nga ni Jesucristo. Hallelujah. Isu nga babaen iti pamati nalinteg iti maysa nga nagpamati kini Kristo. Hallelujah. Okay, isu nga nakita yu iti dijay nga kini Kristo nagpatenggaen ti linteg. Okay? Hallelujah, dagitihaan nga nagpamati ket of course adapay lang nga aggungunay iti linteg kada adapay lang nga saksakupon ti linteg isuda isu nga mauawagan da nga managbasol ket no mangeganda daytoy nga babaen ti inaramid ni Kristo maadaan damet ti pamati tapno mawaya-wayaan damet iti baludan iti basol. Hallelujah. Yes. Paing masideg. Amen. Pati lang mabalin nga makaited kada tayo ti pigsa nga umasideg iti Dios ket no maamwam nga napakawan kan iti basol mo. Yeah. Yes, denggen yung nga nalaing kakabsat. Ti mangited kada tayo ti pigsa, ragsak, wano gaganay gayan kuna tayo nga umasideg iti Dios ket no maamuan tayo nga ti Dios pinakawana ti basol tayo babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Yes, isu nga maadaan tayo nga iti pigsa no man pay addat nagkamalyan tayo of course. Hallelujah. Ibaga tayo kini Apo, salamat Apo ta dakdakkel iti ayat mo ngem iti kamalik. Hallelujah. Ngem no linteg ti sumanguan tayo ay patay kang bata ka. Yes. No linteg iti sumanguan tayo, linteg ni Moses iti sumanguan tayo ay ket talaga nga makondemnar tayo. Ngem no kini Jesus iti sumanguan tayo umasidegan tayo ay ket sigurado nga kunana awanen iti panakakondemnar ken ka gaputa binayada kon iti basol mo. Hallelujah. Ket isu daytoy iti mangited kada tayo iti naan-anay nga pigsa. Hallelujah nga haanen nga agbasol. Isu nga dati awagan mi, okay? Adda lang iti nalabit maysa kadagiti makatulong kada tayo. Iti pa nakaawat tayo maipapan iti basol. Okay? Tado ti tao nga apay nga mas daaw tayo no apay nga agsubli-subli da iti basol. Okay? Apay nga numan pay amuda nga mali, amuda nga madi, okay? Amuda nga nilabsing da iti linteg iti Dios. No apay nga ti tao ket agsubli-subli pay lang kaslangay ko mga nagbalin nga cycle iti biag da nga agbibiyag da ladta iti basol. Okay? Gaputahaan da nga ammo ken handa nga patyen nga ti basol da ket napakawan. Okay? Ti patyen da ket ti basol da basit lang tinapakawan. Okay? Aging gana aramiden da iti nasaya at tapno makmaksayan iti basol da. Yeah. Kumbaga right minus wrong. Kaslangas jay ti aramiden da. Kaslang yes. Kaslang tapno iti panggunod da iti pamakawan iti Dios ket agaramid da tinasayaat tapno at least makmaksayan iti basol da iti imatang ti Dios. Kaduan na talaga kasta basta. Yes. Gaputahaan da nga nakita iti inaramid ti Dios nga kastalaunay ti panakaparparigat na tapno iti kasta bayadan na iti singsingiren iti basol. Okay?
nga iti kakatay ni Kristo naming pingsanen nga nabayadan iti basol. Isu nga agyaman tayo ta inted iti Dios kada tayo iti espiritu iti biag. Hallelujah. Isu nga hantayon nga agbibiyag iti nainlasagan nga tarigagay no diket paidalan tayon itatta iti saon iti Dios ken ti espiriton ti Dios nga adda kada tayo. Hallelujah. Ada iti daytoy mabasa tayo mutlang iti daytoy sumarsaruno nga bersikulo na. Okay, verse 5 ken verse 6 kuya. Mateo kasap. Ije mutlang Romans chapter 8. Ay, Romans. Hallelujah. Romans 8, verse 5. Mhm. Okay. Verse 5 ken verse 6 kuya. Okay. Dagiti agbibiyag kasmayan nurot iti lasag, Mm. paiturayan iti panunot da iti kayat tilasag. Oh, paituraya. Okay. So, dati tuktukuyan dan. Iti di jay isu daytoyen jay aramiden tayo. Okay, nga daytoy aramiden tayo nga daytoy resulta ono ti makagapuno apay nga addapay lang aramiden tayo ket gaputahaan tayo nga nagpamati iti inaramid ni Kristo nga pinakawana amin ti basbasol tayo tapno agbiag tayo ono paiturayan tayo iti espiritu iti Dios. Okay? Okay, ulitan ko yung edi. Dagiti agbibiyag kasmayan nurot iti lasag, paiturayan ti panunot da iti kayat ti lasag. Aha. Dagiti agbibiyag kasmayan nurot iti espiritu, paiturayan ti panunot da iti kayat ti espiritu. Oh, hallelujah. Yes. Ti pagayatan iti espiritu ket isu dijay agbiag tayon nga nalinteg. Ngem ti pagayatan iti lasag tarigagay iti lasag wenno carnal kunana iti English. Ket isu daytoy tarigagay iti lasag nga basol. Okay? Isu dijay tuktukuyen na iti Romans chapter 7 ni Apostol Pablo nga dati aramidek. Ngem hangko nga dapat nga aramiden. Ket addamet kumati dapat nga aramidek nga saan nga aramide hangko nga aramiden. Yes, kontra itinakem ko kunana. Ket kunana iti jay sino pay timang ispal kanyak kunana. Si asino ti makatulong kanyak. Sino timang ispal kanyak kunana iti dijay. Tano kitaan nyo dijay, ti tuktukuyen na actually iti dijay, ti problema ni Apostol Pablo ket jay aramid. Okay? Jay aramid. Ti problema iti dijay iso nga no kita nyo jay aramid hangko nga dapat nga aramiden. Jay hangko nga aramiden iso ti aramid ko kunana iti dijay. Nga ti kunana iti dijay ti kumasaludsod na iti dijay ket haan ko mga dapat nga si asino no diket anya. Ti aramide tapno iti kastaket matulunganak. Tapno iti kastaket maispalak iti daytoy nga basol, iti daytoy nga panusa iti basol. Ngem kunana iti dijay. Hallelujah. Ket si asino ti makatulong. Okay, sublihan man na lang Kuya Eddie. Romans chapter 7. Romans 7. Thank you, Jesus. Oray ito ko na lang. Verse 20. Okay, thank you, Jesus. 24? Oray ito ko ako. 20. Oray 21 si Kuya. 21. Mabigbig ko nga ro daytoy apaglintigan. No kayat ko ti agaramid iti naimbag, maiturungak met nga agaramid iti dakes. Pagayatan ti kaunggan a kinataok ti linteg ti Dios. Ngem sa bali alinteg ti makitak nga adday ti bagi. May sa alinteg amang pusor iti linteg a nga anamungang tinakem ko. Pagpalinenak abalod dayto alinteg abasol nga adday ti bagi. Anyan a kinadaksang gasat ko. Si asino tinangispal kanyak. Si asino. Apakaigapuan ti ipapatay ko. Yes. Yaman pa iti Dios. Taadda ni Apo Hesukristo amang ispal mangisalakan kanya. Yes, hallelujah. Okay, so makita yo iti dijay nga iti solusyon, okay? Iti aramiden tayo nga basol ket haan nga no anya ti aramiden tayo. Okay? Ti solusyon tapno iti kasta jay aramiden tayo
ket maiyan nurot iti espiritu ti biag nga adda kada tayo, maiyan nurot iti linteg iti Dios nga babaen iti aramid tayo, no di ket babaen ti pamati tayo kini Kristo Jesus. Hallelujah. Isu nga ti makatulong kada tayo, haan nga no anya ti aramiden tayo. Ti makatulong gayam kada tayo, ket agpamati tayo kini Kristo, nga isu iti nang ipatungpal iti linteg, tapno mapalinteg tayo. Ket of course, di aramid, sumurot iti aramid tayo, no naamuan tayo, nga nadalos tayo, napalinteg tayo, inayat na tayo ti Diyos, ti Espiritu ti Diyos, nagtalinaed kada tayo, isu ti tumulong kada tayo, nga agbyag nga nalinteg. Hallelujah. Nga hanan nga man nagbasol, ta imposible nga ti espiritu nga adda kang ka, hana ka man lang nga tulungan, nga nga mangibaga nga madim nga agbasol. Hana ka man lang nga tulungan, nga kunana, dakes dayta, madi dayta, makadadael ti basol. Alangan mo't Kuya Eddie nga no magmagnata nga duwa, okay, example dayto pangarig tapno nalaklaka tayo nga maawatan ti ibagbaga na iti daytoy binasa tayo iti verse 5 iti daytoy Romans chapter 8 nga alangan mo't nga no agkadwata Kuya Eddie agkadwata nasinget nga gayem ket magmagnata iti dalan then agis istoryata ket naibatugak iti abot kuna tayo laengen nga pakaisagmakan wano matennagan wano maaksidentian kuna tayo lang makatayan kuna tayo nga alangan met nga agkadwata ket kitaem nga hangko siguro nga napansin nakitam nga inmuna nga nakitam ket hanak man lang nga tulungan nga kunam nga ay aglisi ka dita itoy ka nga magna hang ka nga umabanti dita hang ka nga ita nga magna because agturong dayta ti pakaaksidentian agturong dayta iti pakaisagmakan baka ket di isupay ti ipatay mo alangan mo't ako ya idingahan mo nga ibagad yay Amen. diba Grabe. ngem agyaman tayo ta ti espiritu ti Dios nga adda kada tayo ijayen nga tinulungan da tayo apaman nga naamuan tayo nga napakawan iti amin nga basbasol tayo ti espiriton ti Dios ket adda nga tulungan na da tayo hallelujah nga ibagana kada tayo nga ay madiday ta madadael ka iti dayta madadahil iti bagi, madadahil ti relasyon mo ti tao, madadahil iti relasyon mo ti asawam, madadahil ti relasyon mo ti anak mo, madadahil ti relasyon mo ti gagayem mo, no aramidem dayta. Isu iti tulong nga nagapu iti Dios no agbiag tayo ti espiritu, agbiag tayo iti pamati kini Kristo Jesus. Hallelujah. Okay, sige, sublihan tayo iti dijay. Now, kakabsat, medyo atidugan mi iti oras itatanga rabii gaputa dagitoy kakadwa tayo nga sumaruno kada tayo dagiti champion ag programa ti champion ket haanda nga makaumay iti daytoy nga rabii so nga dagiti dumdumngeg ken mangsubsubaybay iti programan dagiti champion lading ito tayo nga ibaga nga itatanga rabi ilang awanda. Okay, so nga iyat atidog mi kat gyaman kami kakabsat nadang kami pa iti oras nga mang ilawlawag kadagitoy da nga sasaon iti Apo. Okay, so nga dagiti mang subsubaybay iti programan ti champion makidengeg kayon iti naimbag nga damag. Kablawan na kayo amin. Yes, kablawan na kayon nga listener dagiti champion, okay, dagiti mabalin, dagiti programan dagiti Pwede. Iti alas 10 hanggang alas 12 iti rabi kat kablaawan mi aminen da kayo. Kan of course, dagiti mo kakabsat tayo nga agprograma nga da Kirby. Yes, ti grupo ni Kirby kani Roger. Yes. Kablaawan mi da kayo. Yes. Okay, so ituloy tayo iti dijay verse 7 kuya. Okay? Verse 7. Anto sa pene passage 6 pastor. 5 and 6 yung basa mo po yan. Sige, 6. Okay. No paiturayan tayo iti tarigagay ti lasag, at tungpal tayo iti patay. No paiturayan tayo iti spirito, at tungpal tayo iti biyag ken talna. Wow! Hallelujah! Of course, no hantay yung agar-aramid iti basol, kay agtungpal na ito iti biyag ken talna. Hallelujah!
ngam no agpaituray tayo ti tarigagay ti lasag nga agtungpal iti patay ay isturbo dayta, makadadael dayta, tati basol nga talaga kakabsat, ti kinapudnon iti basol, awan nasayaat nga ibunga na. Awan iti napintas nga ibunga na. Ti basol makadadael, ti basol narugit, ti basol ramaraman na amin dayta, talaga nga madi iti agbalin nga ipikto na. Ngem no agpaituray tayo iti espiritu ti Dios. Yes, agtungpal de iti patay. Actually nga talaga. Kat kunanan no ipaturay no paiturayan tayo iti espiritu kay agtungpal iti biag ken talna. Talnan. Yes, madaydayaw ti Apo hanaya nga nagsayaat nga agbiag nga maamuan nga napakawan iti amin nga basol mo ti imatang ti Dios. Naging ti Dios. Yes. Ket in case kuna tayo nagkamali tayo adati kamalingan na aramid tayo. Mabalin tayo latang ako na iti Dios Ama agyaman na tanapakawan na. Pinakawan mo siya. Dakdakkel iti parabor mo, dakdakkel iti ayat mo. Ngam agyaman na tahaan kun nga ulitin daytoy iti sumaruno. Hallelujah. Addaan kan iti kapanunutan nga ammom nga kamali, ammom nga madi. Hallelujah. Nga nalabit ko na tayo nga nailawan. Okay, tati nailawan ket hangin gagara. hanga jayin gagara. Nagdakkel ti nagdumaan ti nailawan. Tinailawan na aramid tayo siguro iti namingsan ngem ti gagara Kanayon. kan kanayon isu di jay ibibiyag tayon iti basol. Yeah. Isu di jay paiturturayan tayon ti tarigagay ti lasag. Nga mamuyo kakabsat no paiturayan tayo iti espiritu ti Dios. Sigurado adda iti tulong nga nagapuken kuana nga tulungan da tayo nga haan nga agbiag iti basol. Okay? So ti basol kakabsat nalakatayon nga ma-recognize no ammo tayo nga napakawan tayo iti amin nga basol tayo iti imatang ti Dios. Hallelujah. Tati makita tayo ket jay dakdakkel nga ayat ti Dios, dakdakkel nga parabor iti Dios isu nga no maamuan tayo di jay naimimas nga agbiag nga nalinteg. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Sublyak din ko ng tatay pastor nga dahil imbes nga madusa tayo kumakit. Ado nga talaga ti hanapay na awatan no apay nga na i-cross ni Kristo na dusa lang gapoy ti basol okay lang ngam handa nga naawatan nga handa nga nabigbig nga imbes nga isuda kumagayam Yes. imbes nga datayo gayam kumati Mailansa, mai-cross, madusa. in shoulder amin ni Jesus ngam ado nga talaga dagi jampay lang nga naka okay lang nga makit-kita nga na ilansa ngam handa pay nga naawatan ti usto nga kay papanan. Yes, kasla ko mga haanda nga kinailalaan. Haanda nga nakita ti kinapudno ti inaramid na isu No apay nga naramid na rin. isu nga adu dagiti kapanunutan. Na ilan sa isu na. Kasday lang Nagbayad ti basol. nga nakasla nga narabaw launay iti panakailan sa ni Kristo ngem dida nga amo nga isu iti makagapo tapno iti kasta haantayon nga madusa iti imatang iti Dios. Yeah. Hallelujah. Ay kantay pa iti biyagan na. Yes, okay. So verse 7. 7. Thank you, Lord. Iti kastano pa iturayan ti tao iti kababain at ulitin. Iti kastano pa iturayan ti tao iti kababalin ti kinatao agbalin akabusor ti Dios. Oh. Ta saan na atong palintilinteg ti Dios? Kinapudno na, saan na ang matungpal daytoy alinteg? Saan na? Okay, saan na amatungpal daytoy alinteg? Tatitok-tukuyin na iti daytoy uray agaramid tayot na sayaat kunana iti dijay. Nga haan tayo nga nagpamati kini Kristo, okay, naglawag nga ti kunana iti dijay no paiturayan tayo ti tao ti kababalin ti kinatao or di tarigagay iti lasag agbalin akabusor ti Dios. Ta saan na atong palen ti linteg ti Dios. Okay? Haan nga kabailan nga ipatungpal di jay linteg iti Dios uray pay agaramid ka iti nasayaat. Ta kunana iti di jay kinapudno na saan na amatungpal daytoy alinteg. Okay, verse 8. Dagiti agtungpal iti tarigagay ti lasag saan da maparagsak ti Dios. Oh, hallelujah. So nga dagiti
isubli tayo manen iti tuktukuyen iti Romans 6 verse 14 nga iti adda iti linteg, okay, agbibiyag iti linteg, isakupan iti or tagabuon iti basol. Okay? Ngam agyaman tayo, taawan tayon iti linteg, adda tayon iti sakop iti parabor, isu nga awanen iti pigsan iti basol kada tayo, gaputa adda tayon iti Diyos. Adda tayon iti parabor, tagabo da tayon ti kinalinteg iti Diyos. Isu nga no adda tayon iti Diyos, ti Diyos naragsak kada tayo no agbibiyag tayo nga nalinteg. Agbibiyag tayo nga napakawan. Hallelujah. Okay, verse 9. Aha. Romans 6. Thank you, Lord. Romans 8 ay nga pastor. Yes. Romans 8 verse 9. Ngam saan kayo nga agbibiyag kas mayan nurot iti lasag? Agbibiyag kayo ket di kas mayan nurot iti espiritu, nupudno nga agtaen kada kayo ti espiritu ti Dios. Noawan ken ka ti espiritu ni Kristo, saan naka at tao ni Kristo. Aha. Ngem agyaman tayo. Hallelujah. Ta iti sino man nga adda kini Kristo, hallelujah, na addan tayon iti espiritu iti biyag. Hallelujah. So kayat na nga saun ti espiritu ni Kristo, ti espiritu ti Dios addan kada tayo. Okay, mabasa tayo dito iti sumarsaruno nga bersikulo. Sige kuya. Aging nga na madaanon tayo jay ti espiritu ti Dios. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, oray no natayen ti bagiyo gapo iti basol, si bibiyag ti espiritu yo agsipod ta nagbaling kayo analinteg iti imatang Dios. No agtaen kada kayo ti espiritu ti Dios an na magungar ken ni Jesus. Itudtumet daytoy an magungar ken ni Kristo ti biyag kadagiti agrup sa abagiyo babaen iti kaadda ti espiritu kada kayo. Oh, wow. Hallelujah. Babaen Tayo. ti kaadda ti espiritu na kada tayo. Yes. Okay? So nakita tayon iti dijay. Nga haan nga mabalin nga agtaeng kada tayo ti espiritu ti Dios, haan tayo nga mabalin nga umay ti espiritu ni Kristo kada tayo, espiritu ti Dios no haanda tayo nga nadalusan. Handa tayo nga pinakawan. Ngam gaputa pinakawan da tayo ti espiritu ti Dios. And nagbalin tayo nga nalintag ti espiritu ti Dios ket nagtaengen kada tayo. Tahan nga mabalin nga hap-hap iti espiritu ti Dios ken basol nga agtaeng kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Aha, noan ket panawan da ka Yes. iti espiritu ti Dios no adda iti basol ken ka. Yes. Ngam salamat ta ti espiritu ti Dios dinalusana muna da tayo. Hallelujah. Pinakawana amin da tiba amin nga basbasol tayo, pinalinteg da tayo, isu nga ti espiritu ti Dios tata nagtaengen kada tayo. Hallelujah. Isu nga bawat nagpamati kini Kristo addan nga ti espiritu ti Dios nagtaeng kada tayo. Tapno iti kasta ti aramiden tayon maian nurot iti espiritu ti biag. Hallelujah. Haanen nga paiturayan iti tarigagay ti lasag nga agaramid pay iti basol. No di ket ti agbalin nga tarigagay ti lasag tayo ket no anya iti espiritu nga adat kada tayo isu DJ espiritu ti Dios tapno agbiag tayo agaramid tayo iti nalinteg gaputa pinalinteg ta tayon ti Dios. Hallelujah. Okay, so nga makita yo siguro diyan kakapsat nga no naamuam nga napakawang ka, no naamuam nga nadalusan ka, adda jay kanayon tayo nga ibang banggitin. Nga no nadalusan kan imposible nga kayat mo pa'y nga marugitan. Ba Kuya Eddie? Yes, pastor. No nadalusan kan, siyempre, conscious kan nga nadalus ka, conscious kan nga napakawan ka, hallelujah, then, haan mon nga kayat nga marugitan, haan mon nga kayat nga agagem iti basol, haan mon nga kayat nga agagem tinarugit, haan mon nga kayat nga agaramid iti basol, gaputa addan iti conscious keng ka nga nadalusan ka babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Ano na pa yung mga mom, no, asino tinang daluskan ka. Yes. Among Mabain kalauna yun. Aha. Grabe. Yes. Okay. Gaputahan nga basta-basta tinaramid ni Kristo tapno dalusana ka ken agtaeng ti espiritu ti Dios ken ka. Isu nga kakabsat naglawag iti daytoy nga kunana, hallelujah, nga nagtaeng kada tayo, okay? Ti espiritu ti Dios. Addan ti espiritu ti Dios kada tayo nga nagpamati kini
Kristo Jesus. Hallelujah. Okay, verse 12. Okay, so siguro aging gana verse 16. Ang gana verse 16 tayo lang kuya. Okay. Verse 16. Yes, sige. Romans 8. 12. Ayan, Romans 8. Tuloy mo yung 12 kuya. 12. Ngarod kakabsat, adda pagrebengan tayo ng agbyag, saan akas iti panangidalan tilasag. Aha, guray. Addan pagrebengan tayo. Addan iti responsibilidad tayo nga agbyag. Yes. Agbyag nga haan nga pagayatan iti lasag. Uno pa idalan iti lasag. Iti tarigagay tilasag. Paiturayan iti tarigagay tilasag. Okay, okay, verse 13. Tano agbyag kayo kas pagayatan tilasag, matay kayto. Oh, paulit-ulit na ito eh. Matay kayto. Aha. Ngem, no iwaksiyo dagiti dagas nga ramidyo babaen iti Oh. tulong ti Espiritu agbyag kayto. You see? Yes. Tatilasag tayo ada iti kinakapoy na. Mhm. Ada ti pagkapuyan ti lasag isu di jay kayat na nga aramiden ti tarigagay na nga agturong ti patay. Ngem agiyaman tayo tati espiritu nga adda kada tayo inoras rinabi inaldaw hanada tayo nga panpanawan tapno iti kasta tulungan na datayo nga agbyag nga nalinteg. Hallelujah. Isu nga ti espiritu ti Dios nga nagtaem kada tayo ket isu ti espiritu nga tumulong. Tumulong papigsaen na ka nga agbyag nga nalinteg papigsaen na ka nga haan nga agaramid ti basol papigsaen na ka tapno iti kasta ket ibiyag tayo ti biyag nga inted iti Dios kada tayo. Hallelujah. Yes. Verse 14. At dati nag-text pastor ng ibasa tanto siguro before Yes, jay panawagan ti ko. Panawagan ni Francis sa natin Yeah. niya. Okay, si Kanto din. Okay, pastor. Verse 14. 8:14. Yes. Anak ti Dios dagiti idalan ti Espiritu ti Dios. Hallelujah. Idi, okay, makita yun to iti day napalpalabas nga iti di jay. Inawagan iti Dios iti haana nga anak iti kabusor. Okay, nagbalin tayo nga tagabo. Nyarig na iti di jay. Ngem tatata nagpamati tayon iti Dios. Haanda tayo nga anak iti Dios nga managbasol. Anak da tayo ti Dios nga nalinteg. Okay, nalinteg tayo gaputa nagpamati tayo kini Kristo. Sige. Saan tayo pa nga tagabo? Amen. Anak ti Dios dagiti dalan ti Espiritu ti Dios. Ta saan na kayo apagbalinen at tagabo ti Espiritu nga inted ti Dios kada kayo. Saan na kayo met apagbutngen. Hallelujah. Pagbalinin na kayo ket di nga anak ti Dios ket babaen iti pan nakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Dios ako na tayo ama. O amak. Hallelujah. Maya. Verse 16. Ama, salamat na ito'y daily grace. Thank you, Lord. 16, Pastor. Sige, kuya. Makitanggay ti Espiritu ti Dios kadagiti Espiritu tayo. Amang ipakaammo nga anak na tayo ti Dios. Yes, de makidanggayon kuna na iti dijay. Hallelujah. Hantayon nga paiturayan ti tarigagay ti lasag no di ket ti Espiritu ti Dios ket isuon iti addan nga makidangdanggay kada tayo. Addan pay kitdi nga tumultulong kada tayo. Addan pay kitdi nga mangpapapiksa kada tayo. Tapno agbiag tayo nga nalinteg. Yes. Madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Yes. Thank you Lord. Kata Gwapo. hallelujah. Itayon to ituloy daytoy iti sumarsaruno to pay manen nga aldaw nga nalabit adu dagiti saludsod ngem hanpay nga nalpas daytoy nga topic tayo maipapan iti inaramid iti Dios iti basol maipapan iti daytoy nagbalin nga problema tayo iti basol gaputa adupay iti kayat iti Dios nga ipakaammo kada tayo. Okay, adupay iti kayat iti Apo nga ilawlawag kada tayo. Of course babaen iti sauna ken titulong ti Santo Espiritu
tapno iti kasta maawawatan tayo pay dagitoy da nga sa saon iti Dios. Okay? Isu nga iti sumaruno manen nga aldaw ket intayo ituloy dagitoy da nga intayo panakailawlawag na daytoy nga saon iti Apo. Okay? So dagiti kakabsat nga haan nga nakangeg kadagiti inmun una nga naikasabaw no na ibingay idi Lunes aging gana itata Lunes, Martes, Merkules kan naging gana itata ket mabalin nyo nga sublian ijay live tayo iti Facebook kay rukatan nyo lang di Ariel Padupad makita yon iti dijay dagiti inmun unangan na ikasaba tapno iti kasta maawatan tayo pay nga nalalaing ket numan pay adda dagiti saludsudyo mabalin tayo latta nga entertainen into no bigat. Yes. Okay, so ano Friday, so iti open forum tayo, mabalin tayo nga agsaludsod, mabalin tayo nga agipingay, agi-share ket Testimony. yes, balin tayo pa nga testimony kas testimony dagiti kakabsat adda Nga malagip ko. nakakangeg. Yes, nga nakangeg ket talaga nga dakkel ti yaman nata naawatan na iti saon iti Apo. Adda de maysa nag testimonyo nga kunana agyaman na naawatak iti pamakawan iti basol kunana iti dijay. Adu dagiti testimonyon ket agyaman kami kadagay nga testimonyo yo ket mabalin nyo latta nga i-share tapno iti kasta ket mangeganmot dagiti kakabsat tayo into no bigat. Okay. Good evening, Brother Eddie kan Pastor. Salamat iti atidog nga oras yutatta. Nagmayat dagdingeg iti sasaot ti Apo Dios. Kablaawak nila kay ko nga ijay antamo madamang agdingdingeg met Wow, naon. amen. Thank you. Okay, good Yes. evening kada kayo amin dita antamo. Tamok. Lipanto. Felix Mine. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Okay, so sige. Dagitay kakabsat tayo nga ag-text into no bigat iti saludsud da dagiti kayat dati ag questions dagiti handa pay unay nga naawatan no apay ket dayto ti number tayo 0999 6968167 0999-6968-167 ken 0948-6984-085. Yes. So welcome amin into no bigat dagiti kayat nang agsaludsod or kayat nang ag-share kayat nang ada iti saludsod na or dagiti greetings mabalingot lang katulitan may kakabsat ti Daily Grace ket para kadagiti amin ket kasi kanayon mi nga iyan announce nga dagiti kayat na ti tumulong uno adan iti puso na nga tumulong nga mang-extend tapno iti kasta ket daytoy Daily Grace ket agbalin nga rangtay agbalin nga pagayusan ti bendisyon nga makatulong kadagiti kakabsat nga kasapulan iti tulong nga kasadan iti natultulungan na daytoy nga programa tayo ket salamat kadagiti nang teden dagiti nag-extend iti tulong na nga nang ted tapno iti kasta ket maituloy tayo daytoy nga panangidanon tayo iti ayat ken parabor iti Apo nga hanlang nga babaen iti panakaikasaba iti sao ti Apo nga isu ti kang runaan isu iti main, isu iti major nga kayat iti Apo nga mairwaragawag iti sao ngem adapay iti wagas iti Apo nga babaen iti panang tulong tayo, panang extend tayo ti financial nga support uno iti taraon uno iti anyaman nga banag nga adda iti ima tayo ket mabalin tayo nga itulong kadagiti nga kakabsat nga mangiparik na lang iti ayat iti Apo. Parabor iti Apo nga adda gayam iti Dios nga mangay ayat iti bawat maysa kada tayo. Oh, yes. Okay, kata. Daday di pasyarin tano bigat, Pastor. Yes. Kadwan na ngamin nga cancer patient, kat maupayan, mauawalan ng tinamnama, Yeah. matayak tumutlan. Kung nadangam, maibingay tayo ti sasaw ti Apo, kat may kanda itinamnama. Amen. Saan lang nasasaw ti Apo, maibingayan tayo pa no bigat, kadagiti material nga banay. Amen. Okay, day taman. Sige, banat. God bless. Di programa yo from Pastor Aison, di Camp 7. Yes. Okay, Amen. salamat, Kapsat. Salamat, Brother Eddie. Ken Pastor, God bless kada kayo amin. Okay, salamat from Melody Balance. Iti, tayo nag-text up tayo nga nagkablaw dyan, tamo. Amen. Amen. Okay. So,
into bigat nga rod. Kikita tayo mo't lang, itikas tayo mo't lang nga oras. Ay, 9 to 10, sorry. 9 to 10, tadag 9 siguro 9 to 10 champion. Yes, baka dadagay champion nga kakabsat tayo nga ang programa mo into no bigat. So, Okay. na nakaumay tatay, so nga medyo nag-extend kami ti mamano nga minuto kini pastor. Amen. Okay. Okay nga rod, pumakata kami. Yes. Kat into no malam no bigat manan, itintay pa nagkakatwa, katulitin mi, dagitay kayat na ti agsarod, so into no bigat, agpay kararag, ken nag-testimony. Text kayo lang iti 0999-6968-167 and 0948-6984-085. Amen. Okay, pumakata Amen. kami, kat pagayam nyo mga iba't bali tinimbag na rabiyo amin, Kuya Eddie Bona, ken ti gospel preacher tayo. Yes, amen. Blessing upon blessing, grace upon grace to kabsat yo, Brother Ariel. Okay, God bless you all.